Kadirli radyo dinleyiciler, hedir dedi, Mağdumulu Prağı'nın koşullarını iştiriyer. Allah'ın Cebrail'in elinden günü tutkun Allah'ın aciz usirmenneği köyünde dermenneği İzrail'ini bennneği nisbet etkin Allah'ın ef eylerge layık sen hem tebib hazık sen ama hasa razık sen kısmet etkin Allah'ın zemayrını konurup Tağta arşa bindirip, aşık könglün yandırıp, hesret etken Allah'ın. Hıcap tutup yüzünü, ısrafil razıyını, Habibin özünü, kurbet etken Allah'ın. Aşık oğlunda murdu, uçurmuş sansız derdi, pakirlere mağsarda nurbet etken Allah'ın. Mağdum olu bimarı, Kulağım olmuş bir içeri, yüz min menin de kızarı, mürvet etken Allah'ın. Geçer kimseler, kimse harzar, karayır parçan yutup bar. Kimseler karıdır, kimseler yaştır, kimseler tuğangır, kimse kallaştır. Bağışar sarı bargan bir ulu köştür, keynimizden azal etip baradır. Belek bir bakkalır, dünya bir bağdır, kimse yakşı yollu, kimseler ağdır. Kimseler Allah'ını bilmezler, hazir. Kimse hak buyruğunu tutup baradır. Kimseler bağışıdır, kimse moğulludur. Kimsenin tiline ismi Allah'dır. Küllüsünün yad Allah'ı uladır. Kimse şeytan sözünü bitip baradır. Mağdum olu, umid etmek hudadan, yalvarmak gidadan, yalkamak sadan, nef yoktur, kimsana misavalladan, Kimse günün, kimse yatıp barıdır. Adı Deccal, yolu kafir bulurmuş.
Тағынның солының дөрт дағы үр-үрміш, хайхат күннің, зұлмат күннің аман ей. Таңырдырын еп едір таласы, мәті аның мұрлы едір сөөші, дөрт шәріға чармыш ұслам қардасы, хайхат күннің, зұлмат күннің аман ей. Заңлар асыр, мер кевінің бойынының, мұсылманнар кермез аның ойынының, қақырлар хақ біліп кейірер дейініні, хайхат күннің, зұлмат күннің аман ей. Детсал халқа ұрыр, кәуі өгірлер, бұлытлар күкілішір, тұпан тұрылыр, тайран евавиллен қатырырлар, хайхат күннің, зұлмат күннің аман ей. Иса сахип заман келір содемді, адыл құрлар, өзір болар солғынны, тұтарлар детсалі өлдерлер сонны, хайхат күннің, зұлмат күннің аман ей. Үч мертіба аңыр, арт детсал ғаты, қоуп етевілмез мәтенің аты, соғатты көтерлер, Құраның хаты, хайхат күннің, зұлмат күннің аман ей. Сол үйіні есідір, яқсус қырқ тұлын, қап дағын десіп келер бір ерден, юғыдыр зат қоймыз таны дүниеден, хайхат күннің, зұлмат күннің аман ей. Мағтым ұлы айдыр, сөзің парасын, хақтың өзгі хейтс кім білмез жәресін. Яқсус соң үрір мағшар қоғасын, хайхат күннің, Ат күн, аман. Мағсар күннің өрі, бір күн алынымыза келсі керектір. Едір елі, өзір ажал елдері, жететтен жаңлар алсы керектір. Ажал доғыр келсі, қарсы дұрор сен, қачып кем қаның өң өсің үрер сен, яқасыз етексіз доғыны кейірер сен, түйініксіз өйлері салсы керектір. Мүңкір некір соғырар қоймаз қошыңы, Еч харайын етмел деградасыңа. Яқсы яман, еден есің басыңа берин-мерин қайтып дегсі керектір. Тап бетел арды өтер баса Құраны, сейледіп келерміз әлем жаханы. Бір нейлік су еғіліп тұтар дүнияны, көрінмел бет қатлық келсі керектір. Юрауын жоғастыр, ұсың хүвесі, Yıkılır yok bulur dünya binası. İran ceyran şur mağsır kovgası. Arasat meydanı gelse gerektir. Ananmasan haber algın ağrıttın. Annan son dinlegin gel sugariptin. Sahere destini masrik mağriptin. Melekler zarpırıp sürse gerektir. Шепағытшы олыр ұлғын әренлер, бір-бірін танар, қачар көрінлер, ұнан миян қапыр олыр яранлер, ер кім бір сұғыртты қопсы керектір. Ағмалең сұғырыл, деймек балыр, қоғалыр чоқлыныр, не ажап халыр, нежелер күн олыр, нежелер лалыр, нежелер діл чейнеп тұрсы керектір. Нежелер қалқынып тұра білмезлер, мелеклер зарбынан тұра білмезлер, нежелер көзсіздір көре білмезлер, нежелер ит кімейін үйірсе керектір. Кімсінің ағызынан ақар ірін қан, кімесі сүйрінір шықмаз қафқа жан, нежелер жүзін үйірі, нежелер арқан, сүйтқор басы білен үйірсе керектір. Нежелерің көрір көзін ой дүйірдір, нежелері
Ehlak kun idirler, niceler atas donlar giydirler, niceler maymun nek dursa gerektir. Bir taraftan gelir midan kurulur, bir taraftan otlu gürzü kurulur, bir taraftan zerre zerre sorulur, her kim öz hasabını berse gerektir. Yılan çıkar pillek dişleri erdek, Nicesi katır dek, nicesi har dek, nicesi boğru dek, nicesi ner dek, çırpınıp çırpınıp dursa gerektir. Kıyvatkes suğurutu doğuzdur, yüktür, karnı yere deger, gözleri göktür. Zanaçılar beyip zulmatta bektir, sözçüğünü dilinden asya gerektir. Oğruyunun cümriyunun tutun ellerin, Dağlarlar, doğuzlarlar tutup dillerin, pusman edip ağlar ütün günlerin, ebedi zınnanına kalse gerektir. Resulullah sahaya arşta bulurlar, ummatlar yengreşip zarı kılarlar, şerigatsız pirler inek bulurlar, sopusu boğa dek çussa gerektir. Mağtım ulu, adam kalmaz ölmeyen, hakiyada salıp, Kulluk kılmayan bu dünyada, meslek bilebilmeyen mağsar gün ayrılıp bilse gerektir. Sopulur, sapulur, yedir bulunur. Acal var o, hayat var o, vefat var. Yaman işten hemme nasır bulunur. Soru var o, sual var o, hayhat var. Münkür nekır dar ölüşüne gelirler. Tanrı peygamberin kim deyip sorarlar. Bilmezersen, çok hesaplar verirler. Kurzu var o, kahar var o, hayvat var. Ol garanki görçünne yatar sen, biçare sen, hak buyruğun tutar sen, ısrafül suğrunu yerden çıkar sen, mağsar var o, mizan var o, sırat var. Anna mizan terizsin kurarlar, ağmalların, usul yerde sorarlar, asılların doğduk sar sürerler, melik var o, doğduk var o, himot var. Batım oluy, Yaşın eyle gülgüryan, Olgun hayvatından kılgayı hak asan, Ölse ahır demde, Hemrahı iman, Cennet baru, mehnet baru, Nicat baru. Yaranlar, kapıl olmağın can canlar anlar. Ağzı ehru şehti şeker turpaballar anladır. Ol yoguz mağsar musallut kalmağallar anladır. Ol yoguz ahuni damat kılu kıllar anladır. Turpa beyler, turpa hanlar, turpa iller anladır. Her kim zulm eylese, hak doğduğun odun saçar. Her kime lütf eylese, cürmü günahsın ol geçer. Pulsurattan ası olur bir adam yolun geçer. Kimi 5 yıl, kimi 10 yıl, kimi 100 yıl geçer. Büyük dağlar, uzak yollar, susuz çöller anladım.
Еркім өз қарны ағылар, не ата оғлы бақыр. Күкірейір, хем титірейір, қағарғадап бірлі шықыр. Чоқ иланыр қашылашып, бұғыры сапат, мөйлер соқыр. Роза тұтмыз беннелеріні қақ жәхеннемде яқыр. Суыроты қынзыр сапатли, нақсы беткілер анладыр. Динлі ол тауфиқлығылыр, мүршидіне далладыр. Ер кісі ықсан едір, ықсаны аның алладыр. Кім сатты, кім отты, ер кісі бір халладыр. Малу дүния асы бермез бағдығардыр, алладыр. Ол ерленміш бағырлар, хүлі доғынлар анладыр. Русия мағтымулы, сақы ажал іштен керек. Ханы мани, малу мүлкін, барысын кештен керек. Ниже ғиват, ниже ялған сөздер ашсан керек, тайынып қыл көпірден сауя ұшсан керек. Ол қылыстан ети, қыллан енші елдер анады. Бақия бармалы болсаң, түйініксіз қапасыз өйлер көрірсен. Намаз қылмай, биғам ятмалы болсаң, тамуқ доғды қатты жайлар көрірсен. Өзіңі дос өлме паны дүнияны, яланшыда қазанмаған күнәні, басатып, көз қыпып, етмезін аны, қабыр ішінді чығыр, уайлар көрірсен. Намаз біле, бәсі ешіңді жай еткін, топырақ біле, өз көңіліңі тай еткін, Мұхаммед замуғын нұрсынны уай еткін, аздарға мара атлы мөйлер өрірсен. Теркелі мә өргін бәс уат намазың, көр үшінні егсік болмыз оғадың, қысың ида болып түкінмел яғдың, абы көсір атлы сұғылар өрірсен. Ол екі чешімі көліңді нақ. Yollosung imandır, yaradan haktır, menziller ıraktır, yollar uzaktır, yaşmaz günler, batmaz aylar görürsen. Bir gün zaya eyler asman zemini, deryalar kark eder suda gemini, iller beyan etsek yedi tamuğunu, içinde de kasız baylar görürsen. Seher turup, dilin sinalar sana, ağaçlara nan verip, Yalangas doğunu, Rahim yollos etse seni imanı, Behiştin içinde toylar görür sen. Aslı kâr kâdanında, aşında, Periştiler, oylu sorular daşında, Hürgiyizler gelip durmuş aşında, Lağlı cevahirden sayılar görür sen. Ben ne mağdım ulu, Çağır Allah'ını, Azadıl şeytanı verme pellani, Nesip etse, جنت اچھرے ہلانی منسوں براغ آتلی تھائلر ورور سے Yaranlar, ağır zaman bulunu, beş kişi deyip, kara saatli mağar çıkar. Bunu yaman yollu giden kardeşler, mağsar günü anna yeri dağar çıkar. Ballandır, süyüttendir akan bulogu, miminlerin bırak olur olu. Yaksuç, mehsuç yere düşer olu, dostun beylin sağdır, hağar çıkar. Dünya bilen dinlerini bozanlar, kıybet sözler, yalan güvet edenler, ne mehrama nazar salıp gidenler,
мұнны көзілі болса, онны көр шықар. Қапырларың дашылар еңдер серінен, алы хатем шықмаз жәннет төрінен, вай ұмматым деп тұрыр ерінен, мағшар ғуни Ресулы атлы әр шықар. Мағтым ғули, биолордан шықмағыр, дүділгін раваттыр дейінің еқмағыр, үзілмес төхмеді бойыны дақмағыл, хақа доғыры келен белгісі ерчіқыр. Адемден дүнияны халқ етті меула. Көрерсен, бұжақан долыдыр, долы. Томашолы дәлі дүнияның өзі қуғырып бұшғалар, халылар, халы. Амаратлар соңы болыр харабы. Нәдіктенің соңы дөңір тұрабы. Ақыр бір күн қарқ болырсен кірдабы. Өмірің сөзсін, салылар, салы. Адам оғны. Өтті өмірің бей қабар. Ей қапыл көрмесен, я құлығың кер. Панның бақы қылар сен сапар. Бі ол өтінлерің елір елі. Әр-әрдің парық көп. Беленді песі. Қачар мейл сұрса адамың песі. Ел сүнні сердарларың тек есі. Алмы өз бедеуң елір елі. Сөзім несі қат. Ақлы ғылыны, мүмтіменнен егдір қадырым мүліні, Алла рахмет ессін деймек өліні, бастығы алын халқың қавылыр қавылы. Көрерсен дүнияның оғылы тойдыр, көрерсен, ойнарсен, ақыры вайдыр, дүния бір ойын шүй, қафқа хелейдір, көзін мұқып тұрын лолыр лолы. Мағытым ұлы дейір елан чинсеу дасы, Қараптыр, бұлықтыр, еқтыр бен аси, кім дейсі дүнияның бардыр өп аси, ақмақтыр, наданыр, дәлір. Қапыл адам, кедер болсың, керемлі еллошың малыр. Желлат келіп жанылынны, еғылышып қардашың малыр. Теннем иқман азез жаның, қаданғын нұр иманың, сопру яйып дүк күлнаның, бүдін еді ашың малыр. Желлат ханжарын салынны, Израил жаның алынны, Екі соғырауқшы келініне басты ақыл хуысың алыр. Бі дүнияны тұтмы қазығын, Йорлын шығып болмы азығын, Бі өпады ұмейдізгін, Құм қуаны ләсің алыр. Нәе мәқрам көрін көзілерің, Сол қиыват кеден сөзілерің, Еңресіп қоғыл қиызілерің, Көрі өтіп қуысың алыр. Барсаң иманыңды алып, Ол бәс кез бейді дұлынып, қары топырағы бұлынып, земин ішті асың қалыр. Ажал келді, нобат етті. Кімсе бі дүнияны тұтты. Бақтым олым, өмірім өтті. Дадел сардасың қалыр. Thank you.
Siz Mağtımulu Pırağı'nın koşullarını dinlediniz.